still. Yes. เป็นไงคะหน้าตาดีกันไหมคะก็คุณปอแนะนำตัวเองนิดนึง ค่ะชื่อปอค่ะวันนี้ก็มาเป็นม่ามนะคะ คุณปอนี่ก็ค่อนข้างจะเป็นภาษาอังกฤษที่แอดวานซ์นิดนึงนะคะส่วนแป้งนี่ก็วอลสตรีทก็ทำงานนิดหน่อยผมว่าเช้ามีเจอคุณกันเลยกันละ สงสัยได้ทานได้เลยค่ะ ก็อยากจะให้ทางคุณโทบี้แล้วก็คุณกาเลตเนี่ยแนะนำตัวเองและแนะนำถึงแบบประวัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Okay, you guys please introduce yourself a little bit briefly. Like maybe you start first, Gareth, please. Introduce yourself. Yeah. I'm Gareth from England. Dota 2 commentator, obviously. Jumping over here. Been playing Dota for like 12 years now. I actually did the math the other night. With a new patch coming out, I've literally played Dota for over 12 years. Okay. And I'm still awful. I'm still really bad at the game. เขามาจากอังกฤษนะคะแล้วก็เล่น Dota มา 12 ปีแล้วค่ะแล้วก็ก่อนจะมาเป็นแคสเตอร์ค่ะแล้วก็เมื่อคืนเพิ่งลองแพท7ไปค่ะ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นลอง 7.0 ใช่ เป็นยังไงบ้าง Okay. ถามความรู้สึก You played patch 7. I played a little bit the past Yeah. couple of What nights. did you think about it? I really like it. Really like it. ชอบมากค่ะชอบมากค่ะ Okay. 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 Introduce yourself. Who are you? I don't even know you. No, I'm nobody. He's the star in this whole thing. Gareth might be terrible at Dota. I am worse. That's the reason why I retired and became a commentator. I've been doing this, probably commentating for 10 years now, somewhere around that line. It's been a while. I used to actually cast a whole bunch of Call of Duty and Battlefield stuff and basically everything under the sun, but Dota is kind of my main game. ก็เป็นแคสเตอร์มาเป็น10 ปีแล้วนะคะก็ก่อนนี้ก็คือเริ่มจาก Call of Duty แล้วก็ก่อนที่จะผันตัวเองมาเล่นเป็นมาเล่น Dota แล้วก็มาเป็นคอมเมนเตอร์อะเขารู้ไหมคะว่าเขาสองคนเนี่ยดังมากๆเลยประเทศไทย Do you realize that you guys are so famous in Thailand? I'm not sure about me, but he definitely is. Sort of. I know I got a lot of followers on my Facebook page from Thailand, but beyond that, not normally. No. ก็แกเรนบอกว่าเขาไม่แน่ใจหรอกแต่ว่าโทบี้ดังแน่ๆรู้อะไรเงี้ยส่วนโทบี้ก็บอกว่าก็คือมีแฟนเพจเป็นคนไทยเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็จะทราบบ้างค่ะ ทั้งสองคนเคยมาประเทศไทยมาก่อนหรือเปล่า Have you been to Thailand before? My first time. Actually, my first time too. I've done events in a lot of places, mainly Singapore, Malaysia, and China around this region, but never Thailand. ก็ทั้งสองคนก็ครั้งแรกนะคะแล้วก็อย่างโทบี้ก็คือจะไปวนแบบสิงคโปร์มะนิลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่งมีเซี่ยงไฮ้ด้วยแต่ว่าเพิ่งมาเมืองไทยครั้งแรก ก็เฉียดไปเฉียดมาแล้วก็ประเทศไทยอยู่แค่นี้เอง ก็ได้มีโอกาสมาแล้ว เขารู้จักอะไรในประเทศไทยบ้างคะอันนี้เหมือนถามอยู่คนเดียวเลยนะ รู้จักประเทศไทยคือแบบรู้จักแบบของดีหรืออะไรอย่างเงี้ย What was your knowledge about Thailand at all before you come to Thailand? No, I don't know. The food, honestly. The food, yeah. Like that's the first thing that comes to mind. I used to live in Brunei. I've lived in Southeast Asia for a third of my life, I think. I lived like Malaysia, Brunei, so the Thai influence, the Thai food, pad Thai, massaman curry, stuff like that. It's good, but outside of this, I don't know too much about the country. For me, Thailand was always that place where I met up with, back in Warcraft 3 Dota days, Mythtrust was always traveling around, and a guy from their team, Toy, was always saying, you gotta do an event. You gotta do an event over in Thailand. I'm like, when you have an event, I'll come and do an event. Okay. And that's pretty much all I know about Thailand. อย่างแกเลยนะคะเขาบอกว่าจะอยู่บรูไนมาประมาณ1/3ของชีวิตเขาเลยก็คือเขาก็จะแบบรู้ว่ามันมีเรื่องอาหารไทยมีเรื่องแบบว่ามะม่วงอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขาจะพอรู้บ้าง แต่ว่าเมื่อเช้าแกเรตเขาบอกแป้งว่าเขาอยากจะทานมัสมั่นเขารู้จักมัสมั่นแบบมันคือต้มยำกุ้งผัดไทยหรือเปล่าเขาบอกอะไรผิดหรือเปล่า มัสมั่น ไม่แต่จริงๆคือเมืองนอกเขาจะบอกว่ามัสมั่นเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดของในบรรดาอาหารไทยสำหรับฝรั่งนะ เลยจะคล้ายๆกับสตูหรือเปล่าใช่แบบมีอะไรที่เขาคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยมีไก่มีอะไรนะมันฝรั่งอะไรพวกเนี้ย It doesn't promise.
ค่ะส่วนของโทบี้เขาก็จะไม่ได้รู้จักอะไรมากเลยคือแบบว่ามันคือเหมือนว่ามันไม่ได้เกี่ยวพันกับชีวิตเขาอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่ามีคนมาชวนเขามาสมมติถ้ามีจัดอีเวนท์ที่เมืองไทยเขามาแน่นอนนะคะ sure in the future ไปเรื่อยทางนี้หันมาพี่สื่อมวลชนมีอะไรจะถามไหมคะ Yes. I have a เดี๋ยว question มี for you. ไมค์ค่ะมีไมค์ค่ะ Just have อะไรพูดเลยครับ Hello, test. Okay. I come from gamer company. Okay. My name is Dos. I'm one of your fan. Yeah, since 4 years ago. Yeah, you are my English teacher. wow That's not good. Yeah, but my English is terrible. I only speak Australian. Yes, me too. Okay, yeah, I have one question for you. Yeah, there are many bigger tournaments in around the world, but why you choose Beyond Godlike to come here? Why did I choose to come to Beyond Godlike Yes. with all the other tournaments? It was pretty much, I had the perfect opening in my schedule, and I always kind of wanted to travel to new countries and do events in new countries, and Thailand was on my list of places to come at one point in my life. And it seemed really cool. So yeah, I was asked, and I was like, easy yes. Thank you. Next. ก็ขอแปลนะคะก็คือเขาบอกว่าเขาอยากจะคือเขาเดินทางบ่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสมาประเทศใหม่ๆอย่างเช่นประเทศไทยเขาคือมันอยู่ในลิสต์ที่เขาต้องมาให้ได้อยู่แล้วอะค่ะเขาก็เลยเลือกที่จะมางานอีเวนต์นี้กับBeyond Godlikeค่ะใครมีคำถามอะไรต่อไหมคะ I come from manager game. How long has you been working as caster? This for both? I think. It depends. I started full-time casting about 2 years ago with Joint Dota, but before that was like a hobby for me. So like at weekends, I used to cast LAN events in the UK and England, sort of doing it as fun while I had a real job. But you know, I was doing office work and doing casting on the side. So probably about 4 or 5 years as a hobby, and then 2 years full-time. ก็ทำงานแต่ก่อนหน้านี้คือทำงานไปด้วยแล้วก็เป็นแคสไปด้วยนะคะเป็นงานอดิเรกก็ 4-5 ปีมาแล้วแล้วก็มาเป็น full time ก็ 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ For me, I started back in roughly 2005 as a volunteer caster. I actually created my own little group of casters. We had a team of about 5 of us called UOT, worst name in history. But we did a lot of Call of Duty back then, and in 2006 I did my first LAN event, which was WCG in Singapore. First time I did the Asian Championships there. And it took me a while as a volunteer caster, so I was working full-time jobs in retailing games and hospitality and all the other wonderful jobs. Until 2011 when I joined up with Freaks for You Gaming and helped found Project Joint Dota. And that was only a couple of months before the first international came out, which was in June in 2011. ยาวมากนะคะ พูดง่ายๆคือเริ่มตั้งแต่ปี 2005 เป็นแบบว่าอาสานะคะคืออาสาไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นก็ยังมีงานประจำอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอเริ่มมาทัวร์ทัวร์นาเมนต์ in 2006 right you started with tournament ที่สิงคโปร์ก็คือได้เริ่มโฟกัสแล้วว่าเฮ้ยต้องเข้าคือน่าจะเข้าตากับทาง Joint Dota ด้วยอะค่ะก็เลยเหมือนกับว่าในที่สุดก็ได้เข้าสังกัดค่ะ คำถามต่อไปเลยค่ะ How that is begin? What's your inspiration? My inspiration to become a caster? Yes. Very simply, my game was dying out. Call of Duty was releasing a new version every year, and I kind of like to hold on to the old version, which was better. But there was no interest in my game. Everything was moving on to the new version. So my plan was to originally get a group of commentators in Australia to cast it. They said no, and I'm like, well, I'll just do it myself. So I made up a little crew, and we just started casting, and it was pretty much just to try and save my scene from, well, destruction. ก็เหมือนกับว่าเกม Call of Duty อะค่ะมันมีการปรับเวอร์ชันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเหมือนกับว่าตั้งกลุ่มขึ้นมาที่จะเป็นคาสเตอร์อย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนกับว่าใคร who said no to you like it was a group of guys called GameStar, which was funny because I joined them about 3 months after that. oh okay and they said no to you Yeah.
Yeah, I was admitting tournaments back then, so I was actually running the Call of Duty ladders in Australia for a group called Cybergamer and a group called Arena at the time. So we built everything up from scratch then. อ๋อโอเคก็จริงๆคือฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะภาษาเกมแต่บอกกันว่าเขาก็จับกลุ่มกันมาแล้วก็ไอ้กลุ่มนั้นน่ะก็คือเขาก็ปฏิเสธโทบี้แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็เลยต้องแบบว่ากูทำเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ And what about you, Gareth? I mean, I watched and listened to a lot of Toby, and he really annoyed me, and I knew I could do better, so I became a caster. That's just pretty much about it. คือแกเรตบอกว่าฟังโทบี้แล้วแบบโทบี้แบบไม่ได้เรื่องเลยแกเรตทำได้ดีกว่าก็เลยมาเป็นแคสเตอร์เองซะเลย I'm not kidding. พูดจริงๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์กันหลังงานนะคะ อันนี้มีคำถามค่ะ เดี๋ยวสลับกันไปก็ได้ค่ะ Okay, I'm Air from Online Station. I have one question for you to both of you. Okay, what do you think about newest patch of Dota? Because it's totally different from the old one, and newest hero Monkey King will have effect for a game more or less. Well, the easiest thing to say for Monkey King is he's completely overpowered. Valve understand this, and he will get nerfed to hell. This is Monkey King. Right, hello. That's the power of Monkey King. Yeah. No, You agree? Monkey King will stay the same for like 6 months, like Arc Warden did, and they won't release him into Captain's mode, and he will just be the bane of pubs for like half a year. I give him 2 months. 2 months, I'm pretty sure. 2 months. Yeah. No, but Valve are going to balance. Power Monkey King. Overpower. For the rest of the patch, it's going to be a balance change thing as well. Like Valve have done a lot of changes. It's the biggest patch we've had, I think, since a lot of the changes we had back in Warcraft. Like I haven't seen something of this magnitude in Dota 2 yet. So there's a lot of balance to be done. They are also very aware of this, and they're going to balance it all out over the course of the next month or two, basically in time for the Kiev major. But it's a new take on things. I think it actually combines a lot of elements from other Dota style games which are out there at the moment, and makes it a little bit more approachable for people who play those games. Yeah, I'd agree with that. Like it lowers the skill floor, allowing people to come in without lowering the skill ceiling, which allows like the big plays and the competitive scene to still stick around. So it's just striking a balance between allowing your sort of more casual player base who want to play 1 game a day or a couple of games a week, and balancing that with people who play 8 to 10 games a day and want to actually be competitive superstars. คือประเด็นสำคัญที่เขาพูดนะคะคือเรื่องของการบาลานซ์คือจากแผน6วันเป็นแผน7เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงเยอะมากแล้วแบบคือทางวาวเนี่ยทางเจ้าของเกมเขาก็รู้ประเด็นนี้ดีแล้วก็เขาก็ต้องในเดือน2 เดือนข้างหน้าเขาจะต้องพยายามบาลานซ์ตรงนี้ค่ะระหว่างคนที่เล่นแค่เกมต่อวันกับคนที่เล่น7-8 เกมต่อวันอย่างเงี้ยมันจะเกิดความแตกต่างเรื่องสกิลได้ก็เราก็ต้องดูกันต่อไปเขาแผนนี้ทางวาวเขาจะพัฒนาไปทางไหนต่อค่ะมึนเหมือนกันที่ตอบมาเพราะเล่นโดตาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เขาพากเป็นใช่ไหมหมายถึงแปล มาถึงคุณแม่ค่ะค่ะมีอะไรคุณโน้ตค่ะ คุณเป้เตรียมมาประมาณ20 คำถามได้อะค่ะ Okay, Monkey King Power. I will talk about Monkey King. Okay, for this patch. What happened? Monkey King Power. เราน่าจะออกจากห่างจาก Monkey King ดีไหมจ๊ะ Hello. Okay. For question, what do you like and don't like about this patch? Like and don't like. You feel free to make. I really like the talent trees. Like I think they're a great idea
not only to bring in players from like Heroes of the Storm, but also the fact that stats and the attribute bonuses that you could level up on your heroes were almost pointless in 90% of the cases. Like you could maybe think about, Juggernaut going for stats to like level 3 or something to supplement Blade Fury usage, or a couple of other heroes like Sven used to go stats in the early levels, but they were just like a wasted skill point, right? They were just something you have to go back and get later on. With the talent trees now, there's a lot more thinking strategically about where you want to go with your skill build, and it just adds another layer of what your opponents have to think about, like, did he go for this, did he go for that? Are they going to be, moving towards more stats, more armor, more attack speed? Are they going for DPS route? I think the talent trees are definitely going to bring like a new age of enlightenment. Sorry, talent trees are amazing. Talent tree? Yeah, the talent trees. I'm so sorry. I understand. Okay, I will translate that for you. Yeah, please, because like I have no idea what you're talking about. Sometimes I just ramble a little bit. ครับผมก็ตอนแรก Dota 2 นะครับเป็นเกมที่มีแค่สเตตกับสกิลนะครับสเตตัสเนี่ยก็มี Energy Strength นะครับก็แต่ว่าตอนนี้วาวเนี่ยปรับออก Energy Strength ไม่มีให้อัพแล้วก็จะเป็นแบบ Talent Tree คือแบบความสามารถพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาในแต่ละด้านของฮีโร่นั้นๆซึ่งไม่เหมือนกันเลยสักตัวก็เลยเป็นเพิ่มความหลากหลายให้ฮีโร่แต่ละตัวว่าเล่นยังไงหลายทางได้มากขึ้น And you were saying that talent tree was pointless? No, the talent tree is good, but the old system was pointless. ก็คือเขาบอกว่ามันดีอะค่ะเขาชอบตรงนี้แหละ talent tree. And what you don't like what? What don't I like? Oh god. Monkey King. Wait. Oh, don't say that. I shouldn't say anything. You know. There's nothing that I really don't like from the new patch, but it's only been out, like a week or so. I got to play a few games on it, but there's nothing that I hate, I don't think. But there are many professional players that complain about this patch. Miracle or Fierce that tweet about this. What do you think about? So about professional players who complain about this? Yes. They're professional players, they'll complain about everything. And every pro will be looking at this stuff going, it's massively imbalanced, this is imbalanced. Like I looked at Enigma for the first time when you could summon up 9 conversions, then create them into 18, and then refresher orbs, so technically you can have like 36 conversions pushing down a tower in the late game as just an Enigma. Like this just looks wrong. And everyone's going to have that kind of reaction, but at the same time, patches come out in Dota, we hate them at first, and then we learn to like them and we learn to get around them. So, yeah. And what do you think about it? Someone said that this is not Dota 2 anymore, it's Dota 3, League of Legends number 2. Well, if you look back at what Dota was back in Warcraft 3, it's very different to what it is today. Dota is always a game that's evolving, it's changing, and this is the reason why the game never gets stale. Because these patches come through, because things change. The longevity of the game isn't just down to the fact that like, oh, it's a really great game type, there's a lot of other people using this game type, but it's the refinement that comes from all the small changes that make it what it is today. Thank you, good answer. ช่วยแปลหน่อยค่ะมันจะมีรายละเอียดอะไรที่แบบต้องเปลี่ยนอะไรนะ ก็สรุปง่ายๆก็คือว่าเกมมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอยู่แล้วตอนแรกเราอาจจะไม่ชอบเกมตอนนี้ในตอนนี้แต่ว่าสุดท้ายที่คุณก็กลับมาชอบมันเกิดขึ้นบ่อยมากในอดีตปัจจุบันก็ต้องเกิดขึ้นเหมือนเดิม Warcraft อะไรอย่างเงี้ยเราก็เคยไม่ชอบอะไร คือ Dota 2 มาจาก Warcraft เนี่ยมีแมปหนึ่งชื่อ Dota Defense of the Ancient ครับก็เปลี่ยนมาเป็น Dota ในทุกวันนี้นะครับที่จริง Dota 2 ไม่ใช่ Warcraft ครับผม อ๋องงใช่ไหมล่ะ I have a question. I personally have a question. So, what do you think that made WoW during this patch? Like, is it a major shift between patch 6 and patch 7? Like, why did you have to make that big change? Why does Valve do what they do? That's a very good question. Like, why did you just like slowly make a new change? This is a big change. Yeah, this is pretty big, but at the same time, like, it kind of drives what I think Valve look for when they make patch changes like this. They put a whole bunch of stuff through, and then eventually they'll start balancing it out bit by bit. But this creates a lot of hype, it creates a lot of talk. Like the last big talk that came up with Dota 2 was when Reborn came out and the game engine was changed to Source 2. Now everyone's talking about Dota, they're talking about all the changes that come with the HUD, they're talking about the cosmetic changes that come through, they're talking about a new hero which got announced at TI, all these things are just starting to build up, and we haven't had big changes in the game for a while.
So all the kind of ideas they probably had just back up and then they release all in one go. And it gets people talking about their game, which eventually gets people playing their game. คือปอถามนะคะว่าทำไมในความคิดเขาทำไมถึงคิดว่าจะต้องแบบปล่อยแพชมาทีเดียวตู้มขนาดนี้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าในความคิดของเขาคือมันคือเกม Dota 2เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมาเลยมาสักพักแล้วก็เขาคงแบบอัดเอาไว้แล้วก็ด้วยเรื่องของซิสเต็มบางอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพอมันเทคโนโลยีมันไปมากขึ้นเนี่ยเขาก็เลยปล่อยตู้มาทีเดียวเลยแล้วก็แน่นอนว่ามันในทางมาร์เก็ตติ้งคือมันทำให้คนพูดถึงได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะมีคำถามต่อไหมคะแบ่งกันค่ะ As a huge gamer, you like Dota 2 and play Dota 2 every day, right? Yeah. So why did you choose a caster part but not esport elite? Sorry? Why did you choose caster part but not esport at least? Oh, why did we choose casters and not players? We're just not good. I mean, I'm like 5k, I think the highest I've been is 5.7k MMR, and it's just not good enough to be a pro player. Like, I'm just not good, and I think Toby is also... I was never a competitive player in Dota. Not good. I actually played competitive Call of Duty, and actually won a couple of tournaments down in Australia. So FPS doesn't really translate skills over to Dota much. So yeah, no, I'm happy being a caster. เขาบอกว่าอะไรนะเล่นหวยทั้งคู่เลยอ่ะแล้วก็อย่างของแกเรตเองเขาบอกว่าก็เป็นคาสเตอร์ดีกว่าส่วนอันนี้ก็คือเคยเล่นลีกเหมือนกันของ Call of Duty อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เรื่องเลยก็แต่ว่าพอมาเป็น Dota 2เขาก็เล่นไม่ได้เรื่องค่ะก็เลยเป็นคาสเตอร์ดีกว่าใช่ก็เลยเอาอยู่แล้วใช่เอาอยู่ด้านนี้ Is there anything in common or different between a caster and athlete, like being up to date with everything and practicing? There's definitely an element of having to sort of, like, there's this kind of symbiotic relationship, right, where casters have to learn what pro players are doing, and pro players listen back to casters to see if there's anything they missed. You know, a lot of pro players will actually listen to casters, especially in Southeast Asia, to sort of listen back to feedback, even though it's not feedback they've asked for, it's still things that they can listen to and hear about. So there's definitely a link between them, but there's all the aspects, you learn about the game the same way, you learn about all the different elements of the game the same way, it's just the split between like mechanical skill, right? We talk and they use their fingers to play. Yeah, I also find like I have more of a connection to viewers than I have the players. So like what I say is normally for the viewers, not for the pro players. อย่างแกเรตเขาบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันระหว่างผู้เล่นกับคอมเมนต์ของแคสเตอร์ค่ะเหมือนฟังฟีดแบ็กซึ่งกันและกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างของโทบี้เขาบอกว่าตัวเขาเองเขามีรู้สึกว่าอินกับตัวฮีโร่มากกว่าคนเล่นนะคะเขาก็เลยแบบจะเดี๋ยวนะคะเป็นนักพากย์ค่ะคำถามต่อมาค่ะมีไหมคะมีสองคน ช่วยกันOkay, me again. What did you prepare for this tournament with new patch 7.00? There was no time to prepare anything for the new patch. It's literally jump on the ground and start running with the new patch. I made a PDF of the changelogs, put it on my phone. I was just scrolling through it for a few hours on the plane. I mean, I had a couple of days to play some games and get to grips with some of the basic mechanics, but there is nothing that will ready you for the impact. And what about the team in this tournament? You study a lot about the team? I mean, I'm a Southeast Asian fanboy, so, Faceless Mineski Execration. Yeah. I like my bread and butter, then there's, Trust, who I've cast since, just after TI3, I've been casting, Lakels and the boys for a long, long time, so, I know a lot about those teams, but it's going to be interesting to see how the qualifier teams actually bring themselves up to that level. I trust my co-caster. Another question is, there is many newbie caster in Thailand nowadays. What will you suggest them? I'm going to pass this one to Toby. So what would you suggest to a newbie caster in Thailand? Yes. Okay. Normally for every caster, I suggest they start with the local scene.
You try and build yourself up there. The biggest decision you have as a Thailand caster is if you want to cast in English or you want to cast in your local language. If it's the local stuff, you work non-stop. Local is all you're at. You get on your social networks and you build up a reputation. You don't become a caster without a reputation. If you want to start with the English side of things, that's a little bit more difficult, and you need to make sure your English is up to scratch because you're going to be going up against other casters from all over the world speaking English. And if you don't step up to the level, you'll always be that guy that was at the bottom part of the tiers, and you won't really get anywhere. So understand your limitations, but still work hard at something you know you can achieve. ก็เมื่อกี้คำถามล่าสุดก็คือเรื่องของคำแนะนำให้กับนักคลาสมือใหม่ที่สนใจอยากจะเป็นนักคลาสนะคะก็คือว่าสิ่งที่เขาแนะนำเลยคือเรื่องแน่นอนว่าไปตัดสินใจได้ก่อนว่าจะคลาสเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเพราะว่าแฟนเบสแต่ละภาษามันต่างกันนะคะแล้วก็แน่นอนเรื่องของการใช้สื่อที่เป็นโซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้มันต้องไม่ฐานแฟนอ่ะพูดง่ายๆแล้วก็practice you think Yeah, practice makes perfect in a way. practice makes perfect ก็คือต้องฝึกอะค่ะใช่ ใช่ เดี๋ยวขอขั้นต่อก็ถามทั้งสองท่านแหละใครจะตอบกันได้เขาสองคนรู้จักแคสเตอร์ในไทยบ้างไหมคะ Do you know any Thai caster Cyclops. Yeah, he's pretty much known because he's what we call the perfect grindcaster. He's there on every single game from this region to cast. I don't think we know any others. Yeah, I'm out at that point. I'm afraid. ก็ชื่ออะไรนะคะขออีกที ไซคลอป ไซคลอปรู้จักขอไป มีคำถามไหมครับงั้นเดี๋ยวแม่จะแบบไปถามอย่างอื่นแล้วนะมีไหมคะ Okay. ต้องถามกันเนาะ ถามภาษาไทยนะค ถา รับ มได้ค่ะ ในมุมมองของทั้งสองคนนะครับเขาได้เห็นการแข่งขันระดับโลกมากมายอยากทราบว่าคือถ้าเกิดทีมไทยเนี่ยต้องการจะไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ยจะต้องฝึกฝนอะไรบ้างต้องทำยังไงบ้างครับเขาได้ดูการแข่งขันของไทยบ้างหรือเปล่า Okay first of all have you seen any Thai team play at all no I've been watching like Thai teams play for a long time in Dota, so yes. Yeah, because he was asking that you've been casting for the big match for like many games already, but what do you like? What is your suggestion for the Thai team to be at that point? Like because like what's the difference do you think between like a world class team and a Thai team? What do you have to make like to that point? Very difficult in this day and age to have a full nationality squad. You know, one of the few teams that ever did that was Alliance. Whereas you look at someone like, you know, Jabs, who's moved over to Faceless and he's making a name for himself in Southeast Asia, like in the region in general. I think diversity is one thing you have to look at, or you have to have a very, very good team. Like, I don't think that regions can come out and have multiple teams with full nationalities at this point. Maybe in 5-10 years we can look towards that, but I think sort of opening your doors and allowing sort of a bit of diversity in your teams can definitely help. เขาแนะนำว่าเรื่องของทำให้ทีมในแต่ละทีมของตัวเองมันมีความหลากหลายทางเชื้อชาติอะค่ะมันน่าจะช่วยเรื่องตรงนี้ด้วยอะค่ะอย่างคุณแจ๊บ จะเป็นนักแข่งชาวไทย ก็คือโดดไปอยู่ทีม ใช่ไปอยู่ในทีมเฟเลสซึ่งเสาร์อาทิตย์นี้เขาก็จะมาแข่งด้วย เขาก็แนะนำว่าตรงนี้ค่ะน่าจะทำให้แบบว่าแต่ละทีมมีความหลากหลายทางไอเดียทางในการเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากขึ้นใช่ค่ะต่อคุณเป็นเตรียมมา20คำถามค่ะน่าเห็นไหม20บอกไม่ถึงเอาอีกแล้วขอไม่อีกแล้วเล่นรักนะ What is your biggest hurdle? What is your biggest hurdle as a caster and how can you overcome it? biggest hater ความยากลำบากในการจุดที่ยากที่สุดในการมาเป็นแคสเตอร์มืออาชีพคืออะไรแล้วก็ทำยังไงถึงจะเอาชนะอุปสรรคตรงนั้นได้ the barrier of being the caster like the difficult point like you have to overcome The hard part of being. yeah Okay. Well, I guess for me personally, as you've already seen, is me rambling. Once I get on a train of thought, I follow it all the way to the end. Even if the end doesn't have an end, it just keeps on going and going.
sometimes I have to like cut myself short and think you have to stop now and end this point. That's something you have to think of, because if someone's watching and listening to you and you're talking, you know, for a long time on one point, they'll just turn it off. So having clear thoughts which you can put into words is really quite difficult. คุณแกเรตเขาบอกว่าตัวเขาเองอะเขารู้ว่าข้อด้อยของเขาคือการพูดไม่หยุดเลยอะคือแบบอย่างเมื่อกี้ที่เขาพูดไปเลยนะคือเขาก็ต้องรู้ตัวเองอะเขาควรจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นเรื่องลักษณะการพูดของเขาที่เขารู้และพยายามจะแก้ตรงนั้นค่ะแบบนี้ For me, probably one of the hardest things is keeping a true energy going during a cast. So a lot of the time you can be casting games which are nowhere near as spectacular as like some of the other stuff I cast. Like you're never going to have like a TI3 game 5 amazing match every single time, but you still want to entertain a viewer without lying to them straight out. So balancing that energy is always a big challenge for me, and it becomes more challenging the more I travel, because you get really tired. So when you do multiple games in a day, you eventually just start running out of energy, and it's a lot more difficult to cast that point. ก็เขาบอกว่าอย่างแรกเลยคือเรื่องของการทำให้เกมมันน่าฟังน่าสนุกต่อให้มันไม่มีอะไรเลยในเกมนะคะก็คือการคิดทำให้คนดูยังเอนเตอร์เทนอยู่ตรงนั้นแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเขาเป็นคนที่เดินทางบ่อยเนี่ยเขาหมดแรงอะค่ะพอถึงเวลาแล้วยิ่งพากแบบบ่อยๆในที่สุดเขาก็หมดแรงแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นอุปสรรคของเขาเองที่แบบด้วยข้อจำกัดของเขาทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะต้องแบบเหมือนกับว่ายังมีแรงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะจะถามต่อเลยค่ะออกหางโดต้าก็ได้ค่ะก็ได้นี้ค่ะ You look familiar. Another question? Why not? This is my job. Yeah, okay, for Toby, this question. According to your signature word, black hole is disaster, yes? Yes, I have those words, yes. Okay. Did you prepare for that, or it just came out at that moment? No, that was all not prepared. Like, I love using specific words when I cast, just because it just flows naturally into my brain. But I pride myself with I used to think about preparing certain phrases to go into casts, and every time I did that, I screwed it up. So I just found it was a lot easier just to go with the flow, let everything just become natural. So that disaster echo slam that happened in the Roshan pit with a little bit of a pop, that was not really planned. Like, I knew my voice could do that kind of thing. I wasn't expecting it to happen, but I just relaxed and just went with the flow. ไม่ได้เตรียมนะคะเมื่อกี้ทางคำถามก็คือว่าคำว่า disaster หรืออะไรที่เขาแบบ black hole ใช่ไหมคะที่เขาพูดประจำเนี่ยแล้วเป็น signature ของเขาเนี่ยเขาเตรียมไว้หรือเปล่าเขาไม่ได้เตรียมแล้วก็เขาเคยคิดเหมือนกันที่จะเตรียม phrase แบบดังๆอะไรเงี้ยเอาไว้เพื่อจะไม่พูดเป็นเกมสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยทั้งหมดก็คือทั้งมวลที่เป็นทำให้เขาเป็น signature ของเขาเนี่ยมันมาเองโดยธรรมชาติค่ะก็อยู่ๆก็มาเลยก็มา Okay, for Gareth, I have a question for you. Funny question. Here we go. Yeah, I have read about your dad, who is the teacher, right? I wonder why your dad travel around the world. He is a teacher, really. Both of my parents are teachers. How old was I? I was like 6 years old when we first moved. My parents said, we hate England, so let's get the hell out of here. We moved to Indonesia, Saudi, Brunei, and then they moved back to England, and I'm now living in Berlin. But yeah, both my parents are still teachers. But like, how do they be able to move to different countries in the teaching? I guess they just schools put job listings out and they do the interview over Skype or over the phone, and then they pick us up and put us on a plane and they move us to the new country. And for now, how many countries have you been? How many countries have I been to or lived in? Been to. Oh God. More than 10. Oh my God. I don't know the number though. So the thing is, it's significant for us Thai because it's quite impossible for the teacher to move around in different countries. Maybe just like in Thai education system. So it's quite interesting to know. Oh, you've been moving to. คือเขาเคยอยู่ทางฟิลิปปินส์อินโดนีเซียบรูไนแล้วก็ซาอุดิอาระเบีย
ก็คือแบบเขาก็เป็นครูแต่ว่าเป็นพ่อแม่เขานะคะเป็นครูแต่ว่าก็ยังได้แบบพาลูกไปอยู่ที่ต่างๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะมีคำถามต่อไหมคะ Okay, except Dota 2, do you play other game? other than Dota 2 Lots of games. Recently, I've been playing single-player games, and it's something that I avoided for a long time. Playing games like Amnesia, where I'm not good with scary movies, and then I got forced to play Amnesia a couple of weeks ago by my stream because they thought it would be funny to see me scared. But I've been going back and playing like my childhood games, like Elder Scrolls Morrowind. I've been playing like Fallout games. I've been going back and playing single-player games which I didn't find time for myself recently. So I was playing Dota 2, like Dota 2 non-stop, maybe a bit of CS:GO, Hearthstone, Overwatch, like for fun. But now I've been playing a lot more sort of sit down, enjoy the story, play the single player as well as playing Dota. ก็เขาเล่นเป็นพวกซิงเกิลเกมเล่นคนเดียวนะคะหลังๆนี่อะไรเนี่ยใช่นอกนั้นจะเป็นชื่อเกมที่หนูรู้จักแหละ sorry For me, yes, I play one big game right now. I kind of go through phases of what games I want to play. But I recently started playing with a group who don't have an appropriate name. But we play a game called Arma 3. And we play a lot of, like there's like 50, 60 of us that get on each night. And we play basically full military missions. So it's, yeah, I like that a hell of a lot. My only single player game I play at the moment is kind of Assassin's Creed. I love playing through all the old versions, when they had the real story, when Desmond Miles was still alive. I think we're past spoiler point on that one. And yeah, kind of whatever else comes my way. I play with a group of guys and we look at whatever else comes out. Like we're playing Battlefield 1, we're playing Tom Clancy's Siege. Like we play these type of games and just whatever we feel is good at the time we play. ฟังชื่อเกมออกใช่ไหมคะดีค่ะจะได้ไม่ต้องแปลค่ะ Okay, let's back to the tournament. Do you think who will win this competition? คิดเหมือนกัน You're killing us here. You want this one? It's just a forecast Such a difficult question. With this patch, it's a lot more difficult because like specific teams like Faceless who were always very, I don't want to say predictable, but close to it. Like you kind of knew what was going to happen with that team, but now you have no idea because all the heroes changed the way they work and creativity is going to be rewarded in this tournament more than anything else. To find new heroes like, for example, like Jakiro. We wait to see Jakiro become like the full DPS hero that he was meant for. Like there's some things which you could easily exploit and you get through the draft, and then if you play the game strat, you can win. So anyone at this tournament can win if they've just thought about it. เขาพูดถึง faceless ตรงที่ว่าไม่อยากจะใช้คำว่าเดาทางออกแต่ว่าหลังๆเนี่ยคือ faceless เนี่ยคือมันอะไรนะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้มันมีแพทเจ็ตใช่ไหมคะก็คือเหมือนว่าทุกทีมก็มีโอกาสวินอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาจริงๆเขาไม่อยากจะตอบปัญหาตรงนี้ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนแบบวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยก็คือเหมือนจะเป็นการแข่งก็คือเป็นทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกของ iPad เลยอยู่ๆก็โชคดีก็เลยขึ้นมาทันทีเลยเหมือนกันว่าใครจะชนะอะไรอย่างเงี้ย Okay, Gareth. What do you think? I want to lean towards Faceless or Maneski. Just the fact that Faceless with Ice, you never know what's going to happen. But Maneski, because they have a coach, and I think coaches, not only are they very important in the previous patch, where we had sort of normal gameplay and everything was stable, coaches added another layer of, another person to talk to, think about strategies. But a coach for a new patch, he's the guy reading Reddit, he's the guy reading the dev forum, saying this is broken, this is really good, this is overpowered, this is super good, the players don't have to do this. But having a coach for Maneski, I think, might give them that little bit of an edge. Even if he's not here at the event, he'll be able to, give them a few little bits of information here and there. So I think Maneski's slightly favored over Faceless, but it's going to be close. But like Toby said, literally anyone can win this tournament if they find that one bit of power, that one hero that they can abuse.
โค้ชเฟสเลสมีโค้ชใช่ไหมคะหรือยังไง ก็เลยมีโค้ช เขาบอกว่าเหมือนกับว่ามัน มีนักสกี ก็คือเหมือนกับว่าคือเขาบอกว่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ยทั้งหมดคือทีมไหนชนะก็ได้เพียงแต่ว่าหาให้เจอว่าคีย์เขาเรียกอะไรคีย์พาวเวอร์ของทีมนะคืออะไรแล้วก็แน่นอนไม่เลยก็ชนะได้ค่ะ จริงๆแล้วคือทุกทีมก็คือมีโอกาสนั่นแหละเนาะ แล้วก็มันจะมีเรื่องของที่บอกว่าที่กับที่เรื่องโค้ชนะคะว่าคือเพลเยอร์ไม่ต้องดูเองแล้วว่าไอ้นู่นไอ้นี่นั่นคือโค้ชเป็นคนแนะนำให้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยสงสัยว่าเฟสเลยมีโค้ชหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะไม่นัสกี้มีแต่เพื่อนเลยไม่ ไม่มี จะ เขาเลยเพราะว่าเมนสกี้น่าจะดีกว่า ถาม โอเคคราวนี้ขอภาษาไทย มีแมตช์ไหนที่เขาประทับใจเป็นพิเศษ Any match that you're especially impressed about? Any match, any league that you're especially impressed? That you maybe just watch or you need to cast? Oh, as in like one matchup that we want to see from. Yeah. But we kind of want to see like the big top 4 teams play, but I kind of also want to see any of the qualifier teams that can perform beautifully too. Yeah, because we were talking about qualifier team downstairs and It's always good when an underdog kicks up and takes out one of the big guys. But obviously our eyes are going to be on Execration, Signature Trust, Faceless as well as Mineski. So that would be the predictable semi-finals. คือเขาบอกว่าตัวเขาเองอยากจะดูอะไรที่มันเป็นแบบว่าม้ามืดเพราะฉะนั้นแต่ว่าแน่นอนว่าไอ้ที่อยากจะดูก็มีบิ๊กท็อป4ก็คือไม่รู้ทีมไหนนะคะท็อป4เนี่ยแต่ว่าอันก็คือแบบเขาก็อยากดูเขาชอบอันเดอร์ด็อกคือแบบม้ามืดอะไรอย่างเงี้ย What about you, Gareth? You've stolen my answer to it. I took the 4 teams. That's it. 4 teams already. How can you do this to me? I just want to see Neolution against Signature Trust in the grand final. You can just I'm just going to go for the fan. You can agree with No, I'm me. going to go for the fan bait here. I want to see 2 Thai teams. คือเหมือนกันนะคะ ค่ะคำถามอื่นๆก็ได้นะคะ อันนี้คือคิดขึ้นมาก็อยากจะถามว่าการที่ทั้งสองท่านเนี่ยมาเป็นแคสเตอร์เนี่ยคือทางครอบครัวหรือทางที่บ้านเนี่ยเขามีความคิดยังไงมีความรู้สึกยังไงกับที่ทางคู่มาเป็นแคสเตอร์คืออย่างแบบไทยเราอย่างเงี้ยมองว่าเกมมันเป็นเรื่องไร้สาระการเป็นแคสเตอร์เล่นเกมอะไรเงี้ยมันไร้สาระแต่คือแบบต่างประเทศนี่เขาแบบด้านมุมมองด้านนี้เขาคิดยังไง Well, what I think in Thailand is that family doesn't really support us playing games or being caster. But like, what about your family? Like, do they support you in doing this? Either playing game or being casters. Yeah. There's a lot of stigma in the UK in particular for becoming an esports athlete or working in the video game industry, whereas there's less of that negative attitude in Sweden and sort of Eastern Europe where it's more acceptable. Korea, it's more sort of open and acceptable there. But yeah, my family support it. My parents both. My mom keeps reading my Twitter and saying, "Oh hey, you're going to Thailand. That's pretty cool. I wish I could go." Yeah, mom. you wish you could go. That was cute. Yeah. That was cute. But yeah, my family are really supportive. I remember when I left my last job to move to Berlin to work for Join Dota, telling the people at my job what I was going to do took a lot longer than I expected. So like, oh, you're going to go and play video games? Not really, I'm going to go talk about video games. What do you mean? I had to explain to them, imagine football, the people talking about football, but it's a video game, and then they finally understood. But it's something that has to come with time, sort of understanding what people can do with it. คืออย่างของทาง Gareth อะค่ะเขาอยู่อังกฤษอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรนะสติ๊กมากคือเหมือนกับว่าภาพจำของคนเหมือนกันที่แบบไม่เข้าใจว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ยตอนที่เขาบอกว่าจะไปอยู่เบอร์ลินแล้วจะย้ายไปทำงานทางด้านวิดีโอเกมเนี้ยคนก็ไม่เข้าใจคนก็บอกอ๋อจะไปเล่นวิดีโอเกมเหรออะไรเงี้ยเขาก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันก็ต้องแบบอธิบายอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นแบบวัฒนธรรมทางยุโรปตะวันตกอะค่ะที่แบบเลยมาทางสวีเดนหรือว่าอย่างแม้กระทั่งเป็นประเทศที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยคือพ่อแม่ก็จะสนับสนุนอะไรเงี้ยแต่ทางบ้านเขาเองอะเขาก็ไม่ได้สนับสนุนเท่าไหร่ไม่ใช่ทางบ้านหมายถึงทางบ้านเมืองเขาอะไรเงี้ย
แต่อย่างครอบครัวเขาเองสนับสนุนเวลาเนี่ยที่แม่เขาก็อ่าน Twitter ตามอ่าน Twitter ของ Gareth อะไรเงี้ยเขาก็แบบอ๋อจะไปเมืองไทยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีอิจฉาด้วยอะไรเงี้ยแต่คือถ้าโดยในครอบครัวเขาเองเขาก็สนับสนุนค่ะก็มันก็เหมือนคล้ายๆกับค่อนข้างคล้ายเมืองไทยคล้ายๆกับเมืองไทยที่ว่าเราทำงานบริษัทเกมแล้วทุกคนก็บอกว่าทำอะไรหรอเล่นเกมทั้งวันเลยดิอะไรอย่างเงี้ยในขั้นน่าจะคล้ายๆกันเหมือนที่เขาไปทำที่เขาบอกว่าไปสมัครงานที่เบอร์ลินใช่ค่ะเหมือนกับว่าคือเขาจะย้ายไปเบอร์ลินแล้วแต่ว่าไปกำลังจะบอกลาที่ออฟฟิศเก่าอะไรอย่างเงี้ยออฟฟิศเก่าก็บอกว่าใจจะเล่นเกมหรอจะเล่นเกมเหรอเหมือนของบ้านเราก็แบบทำงานที่ไหนเนี่ยทำงานบริษัทเกมเล่นเกมทั้งวันดิเลยเงี้ยขอเล่าว่าเมื่อวานเมื่อกี้ค่ะเราอยู่ข้างล่างแล้วแบบว่าเขาได้ยินเขาคุยกันอะไรเงี้ยเรื่องของธุรกิจเกมอันนี้เผาระยะเผาผลเลยนะแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากมันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นธุรกิจเลยแล้วเขาก็นั่งคุยกันเรื่องแบบว่าในอนาคตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนั่งเท็กซ์หาเพื่อนอยู่ว่าแบบเฮ้ยแกมันเป็นธุรกิจเลยนะอะไรเงี้ยค่ะมีคำถามต่อได้ไหมคะWell, with my parents, it was a little bit more of a different story. Because I was studying education for a good almost 6 years, and I actually pulled out of my degree, saying like I want to do something somewhere in gaming. I didn't make up my mind straight away, and esports kind of just happened for me, which was great. But it was a long time ago, and esports was nowhere near the level it is today. So when I'm like 5-6 years ago telling my parents I'm going to get on a plane and go to Germany, moving from Australia to Berlin with my entire life in basically one large suitcase. My mum was expecting me back on a plane like in 3 months' time, back at home and going, okay, well I screwed up and I will have to like repair all the bridges I burned because I dropped out of my course. So it's very, very different, and now she's more understanding of what I do. It's rather impressive what I do, but takes time out of a day to stop and say, oh, you're over in this wonderful country. Have you seen any of the sights? And I'm like, no, I'm working. Have you seen any of the sights? Go out and see the sights. Plan extra time. I can't, I'm working. So. How old were you when you moved out from Australia? How many years ago is this? I'm assuming I was 26. Yes, I was 26 when I moved out. But I was about 21, 22 when I first started commentating. Roughly around that. ก็เล่าก่อนว่าเขาเริ่มย้ายไปอยู่ที่เบอร์ลินเนี่ยตอนอายุ 26 แต่ว่าเขาเริ่มคอมเมนต์เนี่ยเริ่มเป็นแคสเตอร์ตอนอายุ 21 แล้วคือเหมือนกับว่าตอนที่เขาจะย้ายไปอยู่เยอรมันเนี่ยเขาก็แบบบอกแม่แล้วว่าเนี่ยจะไปแล้วนะแม่เขาก็แบบเดี๋ยว3 เดือนก็กลับมาแล้วไม่รอดหรอกอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือแบบจนถึงวันนี้ก็แบบก็ไม่กลับบ้านเลยไม่กลับย้ายแบบแล้วก็เดินทางตลอดอะไรเงี้ยแม่ก็จะแบบเนี่ยไปดูนู่นนี่นั่นบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเวลาไปประเทศนู่นนี่นั่นเขาบอกไม่ทำงานไปทำงานเขาไม่ได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เนาะใครจะไปรู้พ่อแม่แบบเห็นลูกไปอย่างนี้ก็แบบเดี๋ยวไปเล่นวิดีโอเกมอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็คือพ่อแม่ของคุณพี่ก็เข้าใจค่ะเข้าใจคือค่อนข้างให้เกียรติลูกของคุณก็ค่อนข้างโชคดีคำถามต่อค่ะกลับมาทางนี้แล้วค่ะถือไม้ไว้เลยดีกว่า Honestly, what did you think about the team from Southeast Asia zone and why they cannot be the champion in any big land events? There's no reason why they can't be the champion. I think MVP was probably one of the best teams to prove this. Like all they had to do is just put their heads together, focus and work really, really hard. And I think that's kind of what I've observed with most SEA teams, where it's been really difficult to keep a roster together and focus for a long period of time, be it due to many, many things. But yeah, I think it's definitely possible. Anything is possible. Like SEA used to rule the waters in Dota. It's not that hard to find that kind of talent again and bring it back. You just need stability. What about you? I think stability is one thing, but I think discipline is another. Like you can see from European and Southeast Asian teams, in particular, they're taking a lot of elements from the old sort of Korean StarCraft team house and discipline regimes. Where you wake up, you have exercises, you eat breakfast together, then you scrim, you play games. You have a schedule all the way through your day, then you have some free time at the end. A lot of teams are like creating team houses but don't have the discipline to go with it, so they just have a house to play in. I think
you have to start applying more, coaches, managers. Soon we're going to have fitness coaches for esports teams. We're going to start having dietary people to help out esports teams. There will be entire squads like you have for Man United and Chelsea, like you have for football teams, to actually be a support squad for these esports players to actually allow them to play at the level they need to. ก็คำถามเมื่อกี้นะคะก็คือว่าเขาเลือกทีมใน Southeast Asia เนี่ยตอนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยทำยังไงถึงจะสามารถแบบว่าไปได้ไกลกว่านี้อะไรเงี้ยทั้งสองคนก็คือเหมือนกับว่าอยากบอกว่ามันเป็นเรื่องของ stability คือเรื่องของความแบบเสถียรแล้วก็เรื่องของdiscipline คือวินัยคือต้องมีการ work เป็นกลุ่มอะค่ะแบบว่าให้มันเป็นแบบเป็นอุตสาหกรรมเหมือนทีมฟุตบอลเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่แน่ในอนาคตอาจจะมีเรื่องของนักโภชนาการมานั่งดูแลทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นเรื่องของความทำให้มันเป็นเรื่องแบบโครงการก็คือที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแบบออกกำลังกายกี่ชั่วโมงเล่นเกมกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะมาคุยกันตลอดเวลาดูแลe-sport player อะใช่ค่ะThe next question is from my boss. he asked me to ask you that. When will be the end of your career, and what will you do after that? What's the end of my career? Yes. Death. That's when I'll stop. Till that point, I'll just keep going. But like everything in esports, it evolves over time. So what I do now will probably be very different to what I do in 10, 20 years. What about you? That was a very nice answer. I think we'll leave it there. I truly don't know. I truly don't know. Dota has been like my game forever. So if Dota dies, maybe I die with it. ซึ้งอ่ะ ใจแม่ยก ทำไมเมื่อกี้เขาบอกว่าโทบี้บอกว่าสิ่งที่จะอะไรนะเป็นจุดจบของอาชีพเขาตรงนี้ก็คือเรื่องความตายอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ว่าถึงตอนนี้เขาก็มีความสุขดีส่วนอันนี้ก็คือบอกว่าเขาอินกับโดตามากถ้าโดตาจบก็เขาก็จบอ่ะกับอาชีพนั้นกับอาชีพนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะซึ้ง And where do you feel Dota will be in the next 2 years? It's funny, we were discussing this upstairs just before. It's very hard to tell. I think the gaming scene is changing a lot. There's a lot more players, there's a lot more money coming in as well, and this definitely dictates where a lot of the professional players move. With virtual reality knocking on the door as well, games which can be more compatible with VR play will also be big and upcoming titles. How does that affect Dota? Well, you have to look at the Dota base, at the fan base and the player base. In the next 2 years, I think Dota 2 is probably going to be in a similar spot. Yeah, I don't see it changing that much in 3 years, 4 years time. Valve will definitely have to come up with a new plan to revitalize the brand and the game. คำถามก็คือว่าในอีก2 ปีในมุมมองของเขาโดต้าทูมันจะไปในทิศทางไหนมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะก็ทางโทบี้ได้เมนชั่นเรื่องของว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีคู่แข่งเป็นเรื่องของ VR เกม virtual reality อะไรเงี้ยไม่แน่ในอนาคตอาจจะมีแมตช์ของ VR เองอะไรเงี้ยแล้วก็มาชนกันอะไรเงี้ยแต่หมายว่าอย่างตอนนี้โดต้ามันยังมีแฟนเบสอยู่ยังมีเงินไหลเข้ามาอยู่อะไรเงี้ยถ้าใน 3-4 ปีมันบอกอะไรไม่ได้หรอกยังไงวาวเนี่ยก็ต้องมีแผนที่แบบทำมาร์เก็ตติ้งไปเรื่อยๆอะค่ะหรือเอาไปถามไม่ถามมีแฟนหรือยังคะ I don't. I recently found a woman who was understanding enough to be my girlfriend. You always answer like this every interview, right? Sorry? So, when will you marry? You need to plan that. Well, I am turning 32 soon, so yeah, there's going to be some kind of plan, but I'll wait for the right one at the right moment. So now, midlife crisis? Oh no, I had that a long time ago. That was my move to Berlin. คนนี้ยังโสดนะคะจีบได้ส่วนคนนี้ก็เพิ่งเจอแฟนแล้วก็ถามว่ามีแผนแต่งงานไหมยังไม่มีแต่ว่าตอนนี้จะ32แล้วก็อาจจะมีแผนในอนาคตค่ะก็เป็นคำถามแก้ขัดนะคะมีคำถามต่อไหมคะนี่ค่ะคุณจินค่ะเขามีกำหนดการที่มาไทยเนี่ยเขามีกำหนดการอะไรบ้างแล้วก็มีโอกาสที่แฟนๆเขาจะได้เจอที่
ที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง He wants to know your schedule. Like, do you have any plan what to do in Bangkok, or do you have any chance to the fans will be able to see you in person? When I'm at the event, I always try and take as much time as I can to meet anyone that comes to the event. So if anyone's there, I'll always like step into some kind of public area to meet and greet. Before and after though, I'm normally a bit of a hermit. ก็จะเจอในที่เกมอะค่ะก็คือพยายามจะหา public area คือแบบบริเวณที่เขาจะได้แฟนมาคุยกับเขามาถ่ายรูปกับเขาอะไรเงี้ยก็เจอกันที่งานนะคะก็ที่งานนะคะเราไปที่งานนะคะจะได้เจอเขาครับมีต่อไหมค่ะกลับมาบนทางนี้แล้วค่ะ Okay, last question from me. In the whole life of caster, which map did you cast is the best moment for you? Navi against Secret at Dota Pit. That was a pretty good game. That was like defining moment for me. Was Navi against Secret at Dota Pit. It was game 2 where Dendi was playing TA and he just dives the base and kills everyone, and I was like screaming at the top of my lungs. Like I've never heard my voice go that high before, but Dendi made it happen. I would love to say there's one I remember, but there really isn't. I remember moments more than I remember the full game. So, like, I'll remember if we want to use a Navi example, like Tongfu and Navi around the Roshan pit, which happened during the TI2 qualifiers, I think it was, or TI3 qualifiers. Like, you can have amazing moments like the disaster epicenter inside of Roshan. These things float around inside my head, but I've cast so many games, it's old brain, can't remember them all anymore. ของ Gareth จะเป็นพูดถึง Navy เกม2 Danny ใช่ไหมคะว่าชื่อ Danny ที่แบบไล่ฆ่าทุกคนแล้วมันก็แบบสกรีมแบบกรี๊ดขึ้นมาแบบกรี๊ดขึ้นมาอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นช่วงที่แบบเขาจำได้ที่สุดแหละสำหรับ Gareth แต่ของโทบี้คือเขาพากมาเยอะมากจนแบบแล้วตัวเขาเองเขาจะจำโมเมนต์ในเกมได้มากกว่าจำว่าใครแข่งกับใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าค่ะจริงๆก็หาได้ตาม YouTube นะ YouTube Okay, thank you. ในทวิตก็มีทวิชค่ะทวิชก็มีค่ะคำถามอื่นๆก็ได้นะวนกลับมาแล้วค่ะก็เวลาเขาไปภาคเนี่ยเขาก็ต้องมีเหมือนกับว่าการวิจารณ์ในแง่ลบเข้ามาคือทางเขาเนี่ยมีการจัดการยังไงบ้างแฟนวิจารณ์เขาเหรอคะสมมติว่าถ้าเกิดแบบแฟนคลับหรือว่าคนอื่นที่เขามาวิจารณ์แบบภาคในแง่ลบนะครับไม่ค่อยดีคือทางเขารู้สึกยังไงบ้างแล้วเขาจัดการยังไงบ้าง How do you handle the negative comments about your casting? It depends what mood I'm in. Like, sometimes you take them really hard and you sit and you think to yourself for a day or 2 or a week, and you sort of mull them over and you think that really hit the the soft spot. And sometimes they just brush off you. It really depends on what kind of mood you're in and the state of mind that you've been in for like the past couple of days. It's definitely case by case. คือแกบอกว่าแล้วแต่อารมณ์เขาณตอนนั้นนะคะถ้าเกิดว่าโมเมนต์นั้นเขาแบบกำลังแย่แล้วแบบเจอคอมเมนต์เข้ามาเขาก็สามารถแบบกินแบบเสียใจเป็นอาทิตย์ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันแล้วแต่อารมณ์อะค่ะเยียนแตกเลยประมาณนั้น With me, there was actually a period of time when the Australian community was so rough on me, I stopped casting for about 5 months, and really didn't think I was going to come back. But eventually, a good friend of mine convinced me to do so, and I started casting again. And it wasn't until I kind of like got a lot of brunt back in like 2012 that I thought of a different way of approaching it. So all feedback now, whenever I see something written towards me, if it's just nonsense, as in if it's just like insulting, I will block or ignore it. Obviously, it can't always be water off a duck's back. It eventually gets to you. But I just try to make it so if I respect the post, then I'll properly read the post and take it in. If not, I just try and ignore it. ก็มีอยู่ช่วงนึงเขาเคยโดนกลุ่มออสเตรเลียนแฟนนะคะก็คือว่าเขาแล้วเขาก็ต้องแบบเลิกไปเลย5 เดือนอะไรเงี้ยไม่ใช่ต้องเลิกแต่เหมือนเขาแบบรับไม่ได้ก็คือเลิกไป5 เดือนแล้วก็เพื่อนเขาก็ดึงกลับมาบอกกลับมาทำเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จนถึงตอนนี้เนี่ยเขาก็
เขาก็อ่านนะก็อ่านหมดเลยเงี้ยแต่หมายความว่าถ้าอันไหนที่มันแย่จริงเขาก็บล็อกเลยก็ไม่สนใจอะไรเงี้ยแต่แบบเขาก็คือเขาก็ consider ค่ะแต่ว่าถึงจุดเนี้ยเขาคิดว่าส่วนตัวคิดว่าเขาคงไม่ได้สนใจอะไรแล้วล่ะค่ะ สรุปคือเกรียนทั้งคู่นะคะ โอเคครับตะกี้มีพี่เสื้อฟ้าฝากถามมาคือในการแข่งขัน TI ของปีหน้าครับแนวโน้มแล้วก็พวกแนวโน้มระหว่างการแข่งของระหว่างฝ้ายุโรปฝ้าเอเชียจีนเกาหลีอะไรพวกนี้มันจะออกมาในรูปแบบไหนอยากให้เขาสองคนประเมิน เพราะหมอทำนายอนาคต Maybe you can be a forecaster now because they want to know that the game of TI next year between the European and Asian, how's the game will come out. You want to know the teams for next TI? That's impossible. It's impossible. The teams are going to chop and change so much between now and then. Some teams may stay together, but it also depends on the patch. Like we saw Alliance triumph when the patch suited them, and then the patch changed, and then Alliance were not even able to get out of group stage. So too much happens between now and then to say. บอกไม่ได้เลยค่ะมันมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะมากโดยเฉพาะอย่างนี้มีแพทใหม่เงี้ยก็คือทีมมันแบบอาจจะแบบกรุ๊ปใหม่กันมาขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วมันบอกไม่ได้เลยค่ะ Did I cover it for you as well? Still you answer again. I mean, I'd love to say it's the year of Southeast Asia, but I thought that this year would be the year of Southeast Asia with Fnatic and TNC at TI doing very well. Execration, unfortunately, of course, didn't perform too spectacularly, but it is impossible to say. It is actually impossible to say. I'm just going to continue being a Southeast Asian fanboy and say it's going to be Fnatic or Faceless or someone, you know? So bring it back home. ทีม Southeast Asia ก็มาแรงนะคะในความเห็นของ Gareth ค่ะ ค่ะมากลับมาทางนี้ก่อนค่ะ From the past, new patch, what will be the new meta of this patch? I think, in my opinion, it's about pushing and gaining a lot of level, right? Level 25 heroes is the new meta. And this, I For found now. about mainly pushing hero and jungling. Jungling supports pushing a lot of early game heroes, but I don't think it's like overbuffed them. I think there's still room for heroes like anti-mage to farm, and they've added a lot of Aghanim scepters into the game. So it's impossible to say obviously what the meta is going to be, but The only thing you can be sure of is the games will be shorter. That was actually one of the things which Valve was really looking to do. They wanted to reduce the game length. So probably expect most games to be about 10 to 15 minutes shorter in length. And which hero will be popular? There is no way to know. There is no way. And any hero which you think is going to be popular, which we will watch in this tournament, will be changed the week after, and then the week after that. This is a patch which will continue to unravel for a good couple of months. Jungle Venomancer. No. โทษทีค่ะช่วยแปลนิดนึงว่ามันจะมีแบบอะไรนะ โอเคครับก็แพทนี้ก็จะเขาบอกว่าเป็นแพทเกี่ยวกับทำยังไงก็ตามให้เลเวล25เร็วที่สุดนะครับก็คือผมถามเขาว่าแพทนี้จะดันมากขึ้นไหมหรือว่าจะเกี่ยวกับการฟาร์มป่ามากขึ้นไหมเขาบอกว่าไม่ได้ขนาดนั้นเขาบอกว่าเป็นแพทที่ทำให้เกมสั้นลงนะครับและสำหรับตัวแกเรตเองบอกว่าฮีโร่ที่จะมาคือวินอมเซอร์นะครับที่ว่าเข้าป่าแล้วเลเวลจะเร็วมาก ก็เห็นมีจังเกิลเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม For the next question, what will you do if you have a free time? What would you do? You have any free time? Playing games? Where, here or home? Home. At home. Playing video games, yeah. I mean, is there any other answer? I probably had like an IKEA shelf which I've put together for like the last 6 months because I found or made no time for it. So maybe that. Game? เล่นเกมค่ะ I basically live in my kitchen and at my PC. I cook food and I play games. This sudden realization has made me very, very sad, Toby. It's not. It's the life, dude. I would go on a wonderful holiday all around the world because I love to travel when I'm home.
That's a lie. That's sarcasm. ก็ตอนเมื่อกี้เขาแบบเล่นมุกก็แบบว่าถ้าว่างก็คงไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่เปล่าจริงๆก็คืออยู่ครัวก็เล่นเกมกับ PC อะไรเงี้ยค่ะค่ะมีต่อไหมคะหมดแล้วล่ะคะคุณเป้งทำไมคะคุณยุทธมีคำถามอะไรบ้างคะ We actually exhausted them. มีไหม Question? How was the Uber ride? Thank you so much. ก็ถ้าไม่มีเราวิดีโอจะได้แบบถ่ายรูปเนาะนะคะก็จะขออนุญาตถ่ายรูปนะ Hey Corey, Hi. we meet first time in Azerbaijan, and that time you cast ISF World Championship. I remember very well. Yeah. What is the difference, in your opinion? What is the difference when you cast the international match? You know, international match and the team sponsor team match and what sponsor team match and international match. You know what I mean? In the flag. Okay, so you're talking about the difference between a nationality game as well as a team, a club game kind of style. Yeah, that's what I mean. Well, it kind of depends because sometimes I feel that the nationality games are imbalanced because you have groups like China, for example, who have Chinese-only teams and they don't have to change anything up. And then you have like a team, like say Team Sweden comes in and you're using multiple players from multiple teams. So getting synergy with these 5 guys is a lot more difficult. So I feel like country-only based teams will always have an advantage into that. And there's no way to differentiate it. Like you can't say, well, shuffle your team, you can't use 5 players from the same team because that's not what that tournament's about. So I'm not a massive fan of nationality tournaments, primarily because I believe esports is something which we don't have to recognize borders. It can be everyone playing with everybody, anywhere around the world. Where we have no limitations. I think this. Oh, did you want to? I'm just like confused because like I don't even know like they can team up in different nationalities. Yeah, there's different types of tournaments. So you can have tournaments which are like almost like the Olympics kind of style, like you must be part of this country to compete in that team. Or you have teams which are like clans or groups, and they can have people from all over the world. Yeah, or they can also be from the same country. But you're not a fan of the nationalized team. I'm not a big fan of it just because I don't think it shows who's the strongest team at the end of the day. And I also just don't like the idea of like we have to conform ourselves to national borders. Right. I'm all for national pride, but it's so great when you have a crowd cheering for one team, but you've got a crowd cheering and they're from like 5 different countries of the world, but they're all cheering for the same team. โอเค get the point แล้วก็เขาบอกว่าตัวโทบี้เองเขาไม่ค่อยชอบไอเดียว่าทีมนี้ต้องมาจากชาติเดียวเขาชอบความรู้สึกที่ว่าแฟนเชียร์ให้กับทีมนี้ซึ่งมาจากหลายชาติมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะคือนี่คือ point ของทั้งหมดก็เหมือนคล้ายๆเฟเดก็มาจากหลายๆชาติ I don't think the two are mutually exclusive. Like I think there's room for both, but like if you look at the sort of parallels, right? You know, you can support Manchester United, and that's got a multi sort of ethnic team, multiracial team. You've got all these different nationalities into it, and you can also support your England or your Thai football team on top of it as well. But in order to get that Thai team, you need the infrastructure underneath and above. So you need the organization above, like FIFA, that can control the rule set, control the tournaments, and control everything like that. Then you also need the grassroots and the organization below, like the FA, where they can bring in players and choose which players go into the team. And right now, in all the different nations, there is no one body at the top, and there aren't one single body at the bottom. So that infrastructure, both above and below, has to come through before we even really think about these nationality tournaments. ของเกรดน่าสนใจเขาบอกว่าอย่างของนักฟุตบอลเองมันก็จะมีแบบองค์กรอย่างฟีฟ่าแล้วก็องค์กรระดับรากหญ้าอย่างสโมสรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบระดับรากหญ้าเลยนะแล้วก็คือตรงเนี้ยแต่ตอนเนี้ยคืออย่างในวงการของเกมเองมันยังไม่ได้มีแบบ
องค์กรที่ represent อะไรแบบใหญ่ๆอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเนี้ยสำหรับแกเรตเองน่าจะเป็นประเด็นที่น่าจะพูดถึงก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องว่าชาติอะไรทีมของชาตินั่นชาตินี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายอยากจะให้ทั้งคู่อะค่ะพูดอะไรเกี่ยวกับงานที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์นี้นิดนึงMaybe you can mention a little bit about the game that's going to happen this weekend. Maybe you can talk to the fans, like inviting them to come in and watch the game with us live. Oh, I'm hoping they do. It's always come and watch the game. It's always better to cast for a full room, so yeah, definitely come on down and say hi. Yeah, we're going to have a lot of fun on this new patch. It's going to be interesting. I can see if it's the look in Toby's eyes, like save me. It's very. Come and save Toby, guys. Every little helps. It's going to be a very educational weekend for Toby. ก็คือบอกว่าแฟนๆนะคะทุกคนก็คือมาเกมนี้วันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะก็จะได้เจอทั้งแคสเตอร์ทั้งสองคนนี้แล้วก็ได้เจอแพท7ด้วยนะคะก็คือมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะเพราะอย่างโทบี้เองเขาก็ไม่ได้ทำการบ้านเรื่องแพท7มาเลยอะไรเงี้ยเขาก็ต้องอาศัยแกเรตเหมือนกันก็ต้องอาศัยโทบี้เหมือนกันใช่ค่ะกินกันได้ค่ะสองคนนี้เข้าขากันดีค่ะน่าจะสนุกมากก็น่าจะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวนะให้พี่ๆถ่ายรูปเนาะ